Dami i gospoda, този поздрав е специјално направет од Мечи Джамбаза. За баща ми Сабри, винаги ще си в сърцето ми, татко. За најдобрија од Гољамо Ново. Леску Крас, о ВИП Спортен, елате ми на старта! Avela kaja gili taro Meči Džambaza i talo lesko semejstvo. Od Goljamo Novo pozdrav kerava me dadeske. O Sabri, o Džambazi, kaj si amen Kras, VIP Sporten. Romanen mi familija, ma astaren tumare moste. Isi man but bari familija, ka pabarav tumen. Vali garmi na Meči Džambaza, pak muvarmi, eftino kupuva, eftino prodava, viknala Severna i Južna Balgarija. Mečici barvalo, o Sabri Džambazi, o najbaro VIP, andi Goljamo Novo. Eftinu le, eftinu biknelo, всичко сам постигнал сам, се издигна, има жена, къща, пала и најкрасивите деца. Vali garmi na Meči Džambaza, pak muvarmi, eftino kupuva, eftino prodava, viknala Severna i Južna Balgarija. O Meči Džambaza, te šunen so vakerel, našti peravena me dadese Sabri. Pa me sinja dumo dumešte, odolesi